than my hair. Okay. Whoa, it's such a big spider. Look how big it is. Wow. Hindi, undercut, okay? The big spider. Undercut natin. Undercut lang ha. Pagka malikot, matanggal yung tinga mo. Straight lang. Hayaan mo lang si mami. Tumuro ka lang. I need a cat. Huwag ka malikot. Doon mo. Doon mo. You like razor? Razor na lang gamitin natin para mabilis. Okay? Wait. Huwag mong pansinin. Buk! Suklay yan, suklay. Oh, diretso ka lang. Diretso. Straight body. Straight lang ay. Diretso malaglag ka. Diretso lang yan. Kunyari, maglaro ka lang. Dali na ay. Diretso ka lang kasi. Ay. Dali na, dali. Help me. Diretso. Fly. Oh, suklay yan, suklay, suklay, suklay. Dali na ay. Para mabilis. Ay, di na, di na, di na. Suklay na lang. Dali na, suklay na lang, suklay. Huwag malikot. Nick. Oh, ayan na, ayan na. Doon, okay na. Oh, malapit na, dali. Pogi na ikaw. Undergird. Oh, undercut yan, oh. Yuko, look down. Okay, enough na. I'm so scared. Oh. You like something. Okay, Yuko. Look down, look down. Look down nga, tatanggalin ko na nga yung ano eh. Help me. Maliligo na. No, but the Okay, maligo muna. done. Wait, diyan ka muna, kukunin ko yung pagpag. Wait. Wait lang ha, wait. Lumog. Wait lang. Oh. Dali.